Hola, mba'éichapa. Buenas. Jero. Jero, sos vos? Ah. Me conecto. Morime. Para escuchar nomás, porque ni voy a presenciar nada. Estoy en la cama. Veroga perime. Sí. Ah. Terasýva. Sí, me apura parece el osteoporosis con, me agarró con un resfrío y cada un tanto el osteoporosis me hace doler todo el cuerpo. Ay, Dios mío. Ayer anduve con la criatura por psicólogo y hacía frío y eso me echó en la cama. Ah, estaba muy feo ayer, llovinaba todo. Pero bien, ya me tomé los medicamentos, hoy ya amanecí un poco mejor, ya no podía ni levantar de los huesos. Y eso es eterno, porque ese Es no fuerte el eso no dolor. Sí, fuertísimo, eso te echa en la cama cuando duele. Sí. Parece que se va a romper todo el hueso cuando... Ay, por favor. Igual era el último estudio, según ellos, estaba la cintura, por los otros lados se conformó un poco, pero no tanto. Pero Sí. bien. Porque me agarró eso de la cosa que tenía en el cuello, que me sacaba la, ¿cómo se dice? Los calcios y me tiran la sangre y por eso se arruinó todos los huesos. Claro. Miguel opyta avei o oho Salón-pe? No, oho Salón-pe. Dice, copiar enlace. Acá entra Luisita. Luisita también dice que va a estar. Desastre los trónicos este día. Ah. Lo que pasa es que los huesos no tienen alternativa. Me dan, viste, medicamentos, pero para pasar el dolor nomás. Claro. Otra cosa no se hace. Hola, gente. Hola, Luis. Luis. Yo que vivo acá cerca, estos colectivos se mueven por los trenes y desde las 6 que no pasa el colectivo, ¿eh? Después pasó 6:15 más o menos, pasó para el fondo y no volvió más. Así que yo digo, este va a venir, este va, y 20 va a pasar. No pasó nunca. Así que me congelé ahí en la esquina, me vine, la vez que me vine recién pasó, pero ese anda como quiere cada una hora. Esta Y pasa que va a estar lleno de cosas, Luis, de, ¿cómo es? Está lleno. Ah, y claro, y Sí, sí. Claro. esto no, como la gente no viaja, entonces viene, y era el colectivo grande, pero no sé si ese dobló y se fue para Guernica, porque el que pasó después, casi a las 7, es la que pasó después, ahora. Después que me vine, pero yo ya me, una vez que me pongo No, ya nerviosa. está. No, ya está, sí, ya te volviste. Sí, sí, no. Qué bárbaro. No, porque, no, porque después a la vuelta uno no sabe qué hora va a volver. Y no, eso sí. ¿Cuándo se va a solucionar lo del corte? Ah, porque ¿qué pasó ahí? Que sí, Rob puso que había problema. Corte de vía. ¿Eh? Corte de vías parece. Ah, por la luz o alguna cosa. Y seguramente Puede algún ser, ¿no? reclamo. Sí, ¿El seguramente Longchamp algún dijo? reclamo. ¿O en dónde? Longchamp, sí. Longchamp. El tren llega a Bursaco nomás. Ah, sí, sí, dijo Ro. Qué bárbaro. ¿Y Ro va a entrar por Zoom también? No, no tengo idea. Porque le decía a Débora y yo, ¡ay, hola, Debbie! Yo tampoco Ay, me pareció Débora. El colectivo tampoco anda acá. Así que no Hola, Debo. un faltazo. Nos cortó todo el tren. Sí. Llegué a mitad de camino. Ay, pobre Debo. Menos mal, porque si acá no anda el colectivo este que podía andar, ¿qué le cuesta? ¿Sabes cuál es el, No, y el, no anda tampoco. Ponerle que haces el esfuerzo con todo lo que implica, porque hay mucha gente en los colectivos y vas. Sí. La vuelta es la más difícil, porque si todo el problema de vías y demás sigue, después se complica mucho la noche. Sí, no, y además que yo a la noche me puede traer Mimi, pero tampoco no la quiero arriesgar por todo lo que están robando, es muy peligroso, a no ser que sea de vida o muerte. No, no, hay que ser prudente. Sí, sí. No, que un viaje de una hora y media, de dos, puede ser 3, 4, 5 horas, pues, porque no te paran. O, claro, no, sí, no. sí, sí. Y esta mañana yo me fui a ver desde las 9:30, 10:30 creo, recién pasó el colectivo, fui a retirar el holter y a sacar la receta y después me vine a otra clínica para que me diera el turno para 4 meses. Y después si yo tengo que hacerme, tengo que hacer ahí en Lomas o en Avellaneda o en San Vicente. Menos mal que pude conseguir en San Vicente uno, pero tengo que hacer 2 más, así que no, es un desastre, es un desastre. La verdad, y justo me manda que me tengo que vacunar el mismo día que tengo que ir a hacerme la mamografía en San Vicente. Todo junto. Todo Y bueno, en junto. un día ya está. Y sí, pero y encima yo ya había pagado el teléfono, me manda el teléfono que se te venció tu... No, no están todos locos. El 4 había pagado y para no, por las dudas, como me iba a Guernica, me fui a pagar otra vez el 28. Y ahora me reclama que no pagué. A no ser que el Rapipago no lo haya pasado. Hola Gladys, ¿cómo estás? Hola, Hola, Juanita. Hola a todos, buenas. Pesapá, Juani, Gladys, Hola, Sabri, buenas. Pesapecomi. Todo bien, Buenas. Gladys, me aparecó. Che gripe. Uy, no. Oh, Gripe yedu, Gladys. Upéva la salón, pero porque che, me duele la garganta, no me sale, llega ahora tú. Claro. qué Hola, Cris. Hola, Hola, chicas. Hola, Cris. Yo también, como Débora, llegué hasta la estación de Bursaco y me volví, pero Sí, salí no, de no hay casa tren. 5 y 10 y entré de vuelta 7 menos 10 a mi casa. No, no. ¿Volaste? Si hubiera Sí, ido me y venido caminando, Llegaba llegaba. rápido. Sí, sí, me pasó lo mismo. Porque Cuando claro, no hay venían tren, llenos los colectivos Todo y no un me tema los entraba. colectivos también, cuando no hay tren. Sí, No. las colas eran más de una cuadra. Sí, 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 terrible. Yo por eso no me muevo, de una ya no me muevo, porque varias veces me quedé por la calle. Menos mal que no nos fuimos nosotros, Cris. Mirá, nos iba a agarrar allá. Sí. Yo me preocupaba, digo, van a quedar en la mitad del camino. Es que Sergio ya estaba pensando cómo vamos a ir, si Joel no iba, cómo vamos a ir. Y después ya se enteró todo esto, no, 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 dijo, no, ya. Claro. No, está Sí, bien, no, no. está bien. Menos mal que está el Zoom. Menos mal. Sí, sí. La verdad que nos salva, ¿eh? Nos salva mucho. Sí. Yo anoche casi me descompuse. Y entonces hoy me di cuenta que yo tanto me estaba apurando, no sabía si era problema de que me habían lastimado, me habían golpeado un chorro en el pecho, pero anoche cuando me emocioné, me empezó a atacar el pecho, me levanté, me tomé los medicamentos y no quería levantarme de ahí porque como me veía que yo estaba llorando, llorando, si desaparezco de ahí, los hermanos van a pensar que algo me pasó. No, me puse muy mal y hoy tenía la presión muy alta y el azúcar también y estaba re mareada. Qué cosa, Luis. Sí, sí. Pero ya se siente mejor. Me parece que se tildó, ¿no, Luisa? No, no, no se tildó, se cayó nomás. No habla. Ah, Luisa Kiriri. Yo, ah, que- Ahí está. Nos vendí. Lini. Me gusta tu guaraní, Cristina. Me gusta tu esfuerzo. ¡Qué bueno! Me gusta tu esfuerzo, en serio. Gracias. Es un Cuando ánimo. dice en Paraguay, ahí también hay guaraní. la embojara, GI, así que Upeichaite. Juanita GI, entonces. No, y por ahí, en serio. Fran está hablando, chicas, perdón. A ver. No se siente su voz, ¿no? Sí, parece que sí. Está silenciado igual, ¿eh? Está silenciado el salón, sí. Habría que mandarle mensaje porque él está hablando. 16 a 17. Ñahendu la música. Ñañembo'éna. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová. Ndéngo siempre orepytyvõ, reme'ẽ ore hetaiterei mba'e iporãitereíva ha avei péicha opa mba'e rojapóva romomba'eguasu hag̃ua nde réra. Rovy'aiterei roeko haguére ko oportunidad ko este día roñembyaty, rohendu ne ñe'ẽ ha péicha avei katuete imbaretevéta rojerovia. Orepytyvõmína ko este día umi orekóva parte ko este día tosẽ porãmba chupekuéra ha umi oñeha'ãva hína ohecha avei pe reunión pe Zoom rupive oiko porã hag̃ua chupekuéra iñinternetkuéra. Péicha ha'ekuéra avei ani hag̃ua operdi ni peteĩ información ko'ã ko este día ñahesa'ỹijótava ko este día. Gracias Jehová opa mba'ére opyta ko reunión repópe ha Jesús rérape romog̃uahẽ nde oreñembo'e ha heraitére ro'e ndéve. Taupéicha. Ko árape ñahendúta heta información tuichaiterei ñanepytyvõtava. Jahecháta mba'éichapa jafalla jey, mba'éichapa ikatu jafalla jey la misma kósape ha mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua ja'a pévape. Avei jahecháta mba'épa ñanembo'e la oiko va'ekue Simeíre, péva ha'e jahesa'ỹijóta avei. Ndépa reñemoĩ méta? Mba'e métapa reguereko? Rehosépa pe Escuela de Evangelizador-pe? Péva ha'e peteĩ mba'e jahesa'ỹijótava ko este día. Térã, pero ehose la Escuela de Evangelizador-pe ha ndoikói nde, nde ndaikatúi eho al final. Pero ko'ág̃a rehose pe construcción-pe. Mba'épa ikatu jajapo? Mba'épa ja, mba'e sacrificio-pa jajapo va'erã? Pe ã jahesa'ỹijóta ko este día. Oñeñepyrũ hag̃ua ñane hermano Ariel Portillo omohesa'ỹijóta ñande ko tema. Jafalla jeýpa la misma cosa-pe? Ñañepyrũ ko semana guive jaike hína pe libro Primera de Reyes. Upe árape jareko pe video opreparáva pe esclavo omyesakãtava mba'épa jahecháta ko libro pukukue. Ha upéinte ojesepara péicha. Posívlemente ko lívro oskrivi Jeremías. Primero de los Reyes okontinua pe istória opytahaguépe Segundo de Samuel. Ko lívro omombe'u la oikóva amo 120. 29 áño aja. Oñepyrũ áño 1040 rupi ánte de Cristo, David omanombotápe. Ha opa áño 911 rupi, rréi Jehosafat omanórõ guare. Pe primera párte ohechauka rréi David omano rire, Salomón oñepyrũha ogoverna ha Israel oho porã hese ha oĩ py'aguapýpe. Pe segunda pártepe oñepyrũ oĩ pe rrelihión japu, Israel ojedividi ha oĩ mokõi goviérno. Capítulo únope oñenombra Salomónpe rréi. Capítulo tréspe Jehová omoarandu Salomónpe ha ome'ẽ chupe rrikésa, ndaipóri voi ótro rréi ha'éicha. Capítulo cuátrope Jehová puévlo oiko porãiterei Salomón poguýpe. Capítulo cinco al óchope oñemopu'ã pe témplo, ojejapo umi mba'e ojepurútava upépe ha Salomón oñembo'e oñeinaugura hag̃ua pe témplo. Capítulo diézpe pe rréina de Sébape oñeñe'ẽ rréi Salomón rehe ha upémarõ oho Jerusalénpe ovisita hag̃ua chupe. Ohechávo mba'eichaitépa Salomón iñarandu ha irríko, pe rréina he'i, Ni a la mitã avía sído noñemombe'úi ra'e chéve. Capítulo óncepe Salomón naiñe'ẽrendúi Jehovápe ha omenda heta kuña extranhérare. Mbeguekatúpe, ko'ã kuña ogueraha vai Salomónpe ha ha'e oadora umi diós fálsope, por ehémplo Astorétpe ha Milcómpe. Ogoverna rire cuarenta áñore, Salomón omano, ha ita'ýra Rehoboámgui oiko rréi hekovia. Capítulo dócepe, rréi Rehoboam he'i ojopyvétantemaha pe puévlondi. Diez trívu ojerrevela ha onombra Jeroboámpe irreirã. Ha Rehoboam opyta ogoverna sólamente Judá ha Benjamínpe. Pono umi hénte oho Jerusalénpe oadora Ñandejárape, Jeroboam omoĩ chupekuéra umi vakara'y ra'anga oadora hag̃ua umívape. Umi diez trívu oadora rupi umi dios gua'úpe, ogoverna chupekuéra umi ipy'ahatãva, umi governánte oiko vaipa ha oĩ heta asesináto. Capítulo 14 ha 15-pe, rréi Rehoboam ha upéi Abiyam opermiti avei ojadora umi dios gua'úpe umi ótro dos trívupe. Ndépa reikuaa, 33 áño rupi Salomón oinaugura rire pe témplo, Jehová opermiti rréi Sisá de Egipto ogueraha umi tesóro oĩva upépe. Entónse iporãrõ jepe pe lugár jaadorahápe Jehovápe, chupe g̃uarã iñimportanteve jaadora chupe ñande py'aite guive. Capítulo 15-pe Asá oñepyrũ ogoverna Jerusalénpe ha ha'e ojapo iporãva Jehová renondépe. Upéi ita'ýra Jehosafat opyta rréi hekovia, ha ha'e osegi itúa ehémplo porã. Capítulo 16 omensiona unos kuánto rréi ñaña oĩva umi diez trívupe. Peteĩva hína Acab, omenda va'ekue Jezabel rehe. Mokõivéva oadora va'ekue Baálpe ha ogueraha hapykuéri pe puévlope. Capítulo 18-pe Elías he'i ojehopa hag̃ua Sérro Carmélope ojekuaa hag̃ua mávapa Ñandejára tee, Jehová térãpa Baal. Upépe Jehová ohechauka ha'e ha'eha Ñandejára tee. Capítulo 19-pe Elías osẽ okañy oikuaárõ guare Jezabel ojukaseha chupe. Upéi montáña Horébpe Jehová oñe'ẽ Elíaspe py'aguapýpe ha mbeguekatu asy, ha ome'ẽve chupe ótra asignasión. Pe último kapítulope, proféta Micaya oavisa rréi Acábpe operdetaha umi sirio kóntrape. Acab nopenái hese ha upéicha rupi omano pe gérrape. Ha ita'ýra Ocozías oñepyrũ ogoverna Israélpe. Tiémpo rire, Jehosafat avei omano ha ita'ýra Jehorámgui oiko rréi Judápe. Releévo Primero de los Reyes rehecháta oĩha heta sufrimiénto ojeadorárõ umi dios gua'úpe, ojeikoha vy'a ha py'aguapýpe ojeadorárõ Ñandejára teépe, ha epensa jarekoha peteĩ rréi iñaranduetevéva Salomóngui ha ndofallamo'ãiva Jehovápe, upéva hína Jesucristo pe Rréi Ñandejára Rreinopegua. Gracias por el video. Umi mokõi capítulo oñepyrũvo oñe'ẽ ñandéve Adonías rehe. Mávapa ko tapicha? Adonías ha'e hína irundyha ta'ýra ta'ýra oreko va'ekue rréi David. Onase va'ekue Hebrónpe. Mbohapy iñermáno tenondegua omano va'ekue ijapytépe Absalón. Adoníaspe otoka oiko ta'ýra ypykuéramo. Salomón ningo onase va'ekue ha'e riréma. Upéicha opensa Adonías. Jehová ikatu ótra kosaite he'íma Salomón oikótava rréi. Adonías ndogustaiete ha'e opu'ãse upe decisiónre he'i Primera de Reyes capítulo 1 versículo 5. Oha'áramo jepi nosẽi ijidéape. Upémarõ Adonías okyhyjeterei odispara oho Jehová témplope, oñakaramávo pe altár rehe ojerure hag̃uáicha perdón Salomónpe. Salomón ohendu kóvagui ha oiko ojehaíva. Primera de Reyes capítulo 1 versículo 52 ha 53 jaleemína oñendive. Upépe Salomón he'i, Ikatúramo oñekonfia hese, ni peteĩ iñakãrangue rehe ndojepokomo'ãi, péro ojapóramo la ivaíva, omanóta. Upémarõ rréi Salomón omondo ojegueru hag̃ua chupe pe altárgui. Upéi Adonías ou ha oñesũ rréi Salomón renondépe. Ha Salomón he'i chupe, Epu'ã tereho nde rógape. Tuicha añete ojoavy va'ekue Adonías, ajépa? Salomón operdona opu'ãse rupi hese. Ikatúpa ko'ág̃a ndojapovéima Adonías ojapo va'ekue? Ñambyasáramo jepe, nahániri. Adonías oñemongeta Salomón sýndi, Batseba. Jahechami Primera de Reyes capítulo 2, versículos 15 al 17. Ha Adonías he'i, Nde ningo reikuaa porã agoverna va'erãha kuri. Ha Israel kompletoite voi oha'arõ kuri oiko chehegui rréi. Péro ipahápe ndoikói chehegui rréi, síno che ermánogui, pórke Jehová omoĩ chupe rréiramo. Péro ko'ág̃a ajerurese ndéve peteĩ mba'emínte ha anína reñenega chehegui. Upémarõ Batseba he'i chupe, Ere katu chéve. Adonías he'i chupe, Por favór, ejeruremína rréi Salomónpe tome'ẽ chéve che rembirekorã pe sunamita Abiságpe. Che aikuaa porã ha'e noñenegamo'ãiha ndehegui. Operdémarõ irréino, oiméne ojerureka ko'ágã peteĩ mba'e omyengoviátava pe operde va'ekue. Péva ohechauka Adonías heko taryroitiha hetepýpe. Antiguo Oriente-pe ojepokuaa jepi opyta umi tembireko añoite pe ojupíva rréicha opertenesérõ legalmente chupe. Salomón opilla mba'e intención oreko Adonías, oipuru isýpe. Péicha he'ikántema ojejukauka hag̃ua Adoníaspe. Mba'épa ikatu ñaaprende ko mba'égui? Jajavykuaa hína, upéicha avei ñanembo'e va'erã pe jajavy va'ekue jajapóramo pe jahecha pe ta'angápe. Pe ermána oñamindu'u oleévo Ñandejára Ñe'ẽ. Ñanohẽ umi mba'e porã pe ivaívagui, ha kóicha ñambovy'áta Ñandejára Jehovápe. Aguyjéma nde hermano Ariel, osẽ porãitei nde parte, no? Jahecha mba'éichapa ikatu tuicha jejavy hína ndañañekontroláiramo térã ndajahechakuaáiramo mba'éichapa ñaime. Ko'ág̃a jahecha'ỹijóta óro ku'i oĩva la Bíbliape, péva ojapóta ñande ñane hermano Miguel Acosta. O, perdón, ko parte jajapóvape hína katuete ñaikotevẽ peteĩ ñepytyvõ ajéva. Upéva jaikuaa voi enterovetéva. Pe lectura de la Biblia, ko Primero de los Reyes, capítulo 2, versículo 37, 41, 46. Máva ikatu olee ñandéve. Eh, Mirna. He'i, Ág̃a resẽ Jadiápe ha rekrusa pe Cedrón ñu, eikuaa porãke remanotaha, nde kausaitére remanóta. Oñemombe'u Salomónpe, Simeí osẽkuri Jerusaléngui ha oho Gátpe, ha oime ou jeýma. Upémarõ pe rréi ohenoika Simeípe ha he'i chupe, Che piko ndajapokáira'e ndéve peteĩ huraménto Jehová rérape, ha che nda'éira'e ndéve, Ág̃a resẽha diápe ha reho ótro ládope, eikuaa porãke remanotaha. Ha nde ningo erékuri chéve oĩ porã la eréva. Ajapóta pe ere hagueichaite. Mba'ére piko upéicharõ nerekumplíri pe huraménto rejapo va'ekue Jehovápe ha pe amanda va'ekue ndéve? Ha pe rréi he'i Siméipe, Nde ningo reikuaa porã kompletoite umi mba'e vai rejapo va'ekue che túa David rehe, ha Jehová omombe'u ombou jeýta ne akã ári umi mba'e vai rejapo va'ekue. Péro Jehová ovendesíta rréi Salomónpe, ha David goviérno imbaretéta pára siémpre. Upépe pe rréi omondo Jehoidápe ra'y Benayápe oho hag̃ua ojuka chupe, ha Simei omano. Péicha Salomón goviérno imbarete ipoguýpe. Aguyje Miriam de lectura, porãiterei. Ha la porandu he'i, Mba'épa ñanembo'e la oiko va'ekue Simeíre? ¿Quién nos enseñó? Eh, Mimi. Ha upéva ñanembo'e que tuichaiterei ña ikatu ñane ñañembotavy ñande mismo, ¿no? Ñapensáramo ikatuha ñamboyke Jehová léi ha he'íva ha ndo ndojehumo'ãi ñandéve mba'eve. Upéva jajavy hína. Exactamente. Upeichaite. Eh, Magda. Incluso he'i ñandéve que umi odecidíva ijehegui ojeiko pe tape porãre osẽ vaíta katuete. Así que si osẽramo pe tape porãgui, oho vaíta chupe. Ha upe la ojehúva chupe este, porque no ndoseguíri la instrucción oñeme'ẽ va'ekue chupe, no? Upeichaite. Ha mba'e consecuencia orecibi ra'e upéva cáusare? Eh, Mirna. Ha'e ndojapói upéva, al final omano. Exactamente. Ha mba'e ñanembo'e ñandéve umi relato ko'ág̃a peẽ pekomentáva hína, ko'ág̃a ñande tiempo-pe. ¿Qué nos enseña? La hermana Sí, que es muy peligroso pensar que podemos desobedecer la ley de Jehová y salirnos, o sea, que nos vaya bien, ¿no? O sea, que no, nunca debemos pensar que los mandamientos de Jehová, sus preceptos y todo lo que Él nos pide en su palabra, nosotros lo podemos usar como para hacer las cosas a nuestro beneficio, si fuera al revés, ¿no es cierto? Nunca pensar que Jehová nos va a perdonar una ofensa, digamos. Claro, ahí está. Entonces, para hacer bien las cosas, mba'e jajapo ko'ág̃a, upéva jahecháta jeva mba'eichagua oro ku'ípa retopa nde lectura-pe. Ndepytyvõta jaikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve, predicación térã ambue mba'épe. Ariel. Ah. Ah. Cristina. Ah, sí, no, no tengo yo el... Sí, se gusta, capítulo 15, 2, versículo 15, ¿no? Upépe ohechauka que Adonías no iñe'ẽrendu Jehovápe, ¿no? Porque aunque Adonías oikuaa porã Jehová, oiporavo Salomón rey-ra, Adonías lo mismo-nte oipota ser rey él, ¿no? Entonces vemos que si él se hubiera mantenido haciendo la voluntad de Jehová, hubiera podido vivir más tiempo y feliz. Sin embargo, su vida fue muy corta, ¿no? Por ambicioso y por desobedecer la ley de Jehová. Exacto. Upeichaite. Sí. Gracias, Cristina. Excelente. Ah, adelante, familia Ortiz. Sí, Adonías ejemplo, bueno, chembo'e peteĩ mba'e, ¿no? Que Jehová siempre oĩ dispuesto ha ikatu ñaneperdona ñande fallakuéra, ¿no? Pero ani jahasa la raya, porque, bueno, ipaciencia oreko, oreko límite, ¿no? Ha itiempoitépe, bueno, seguramente oúta ñande ári mi consecuencia, ¿no? Ñande pecado. Claro, ahí está, ¿viste? Porque Jehovágui ndaipói okañýva'erã, ohechapaite. Hermano. Sí, ha chéve chegusta pe Primera de Reyes, capítulo 2, 28 guive, ¿no? Que oñe'ẽ, por ejemplo, are, que ha'e he'i que oho odipara oho pe tabernáculo-pe ha ko'ág̃a oñakarama pe vaka ratĩre. Ha según pe información jahecha que oiméne Joab opensa que péicha Jehová operdonáta chupe, ¿no? Mo'ã que Salomón he'iva'ekue ndoikomo'ãiha. Entonces jahecha que ndaupeichaite, ¿no? Entonces Jehová oñekomentaha haguéicha angete la ipaciencia ha la iporiahuvereko oreko límite, porque jahecha que Joab ojapo peteĩ mba'e vai, ivaietereíva. Entonces ñandéve lo mismo avei, ¿no? Ñande jajavýrõ ko'ág̃a iporãvéta jarreconocéramo en vez que jaheka alguna excusa o jaipuru algún mba'e ikatúva ñaneguenohẽ peteĩ situación. Exacto, ahí está. Es la humildad, upéva la ñande la ñandegueraha hína upe Jehová renondépe ajépa ñaime porãguándi. Sí. Débora. Te vamos a escuchar. Pues. 1.6 ohechauka mba'éichapa David nokorrehíri Adoníaspe, no? Ha pe nota he'i que nomoñeñanduvaíri chupe, ndoja'óiva chupe. Así que ko ejemplo ohechauka mba'éichapa heta vece umi ñañandúva ikatu jajapo ndajajapói umi iporãva, no? Ko ejemplo ohechauka familia rehe, no? Con la familia. Pero avei ikatu ojehu ñanendive. Por eso siempre iñimportante ñamotenonde umi jaikuaáva, ñañeha'ã jajapo ha ndajahechái ñane korasõ ñanembotavy. Exacto, ahí está. Muy bien. Muy bien comentario, hermano. Hermana Juana. Che acomentase ajépa ko Simeí experiencia avei mba'éichapa ha'e idesobediente. Ha upéva causa ha'e operde pe hekove, no? Ñande avei jareko consejo la Biblia-pe, jaikuaa que ndaja'éi arã ndoikomo'ãiko ha jajapókuri peteĩ compromiso, no? Jaservívo Jehovápe. Ha upéi ja'e, no, ko'ág̃a ndoikomo'ãi, así que jadesobedece, jahecháke pe ja'éva ñaprometéva ñakumpli'arã, porque de seguro Jehová he'i ñande algo oikóta hína, ani ja'e que no, que nunca ndoikomo'ãiha. Así que ñañatende'arã ikatu hag̃uáicha jaikove ñande, ani japerde pe ñande rekove ojapoháicha Simeí, no? Exacto, ahí está. Ah, la ejemplo me'ẽva ñande hína. Así es que ndikatúi ja'e chéko ndaikuaái. Porque upéva la siempre la excusa oñemoĩ pues. Ah, no che ndaikuaái. Ah, nahendúikuri. O sin embargo la ndou la reunión-pe, ndojapysakái, ndojaposémo la oje'éva chupe, nokambiaséiramo. Entonces, moõ ohóta? Claro, ohóta hína ajépa pe ñehundípe. Así que Jehová ipaciencia ñande ñanderayhueterei, upévare la siempre ome'ẽ ñandéve oportunidad. Aguyjeme'ẽ peẽme hermanokuéra pende comentario porãitére. Gracias mande hermano Miguel, osẽ porãitei ko parte avei, jadisfrutaiterei. Ko'ág̃a jahesa'ỹijóta pe otra parte, no? Pe lectura bíblica, péva omohesa'ỹijóta ñande ñane hermano líder Ramón. Upepete rey David he'i pehenói Batsébape, upémarõ Batseba oike ha oñembo'y pe rey renondépe, ha pe rey ojapo peteĩ juramento ha he'i, Ahura Ñandejára Jehová oikovévare, upe cheguenohẽva'ekue opaichagua jehasa asýgui, ko este día voi akumplitaha upe ahurava'ekue ndéve Israel Jára Jehová rérare. Ha'érõ guare ndéve, ne memby Salomóngui oikóta rréi che rire. Ha ha'e hína pe oguapýtava che trónope che rekovia. Upéi Batseba oñesũ ha oñakãity pe rréi renondépe, ha he'i, Tereikove heta tiémpore rréi David. Upepete rréi David he'i, Pehenói saserdóte Sadoc, proféta Natán ha Jehoiadá ra'y Benáyape. Upémarõ ha'ekuéra ou pe rréi rendápe, pe rréi he'i chupekuéra, Peraha penendive che siervokuéra ha pehupi che ra'y Salomónpe che mburika ári ha pembovahea chupe Guihónpe. Upépe saserdóte Sadoc ha proféta Natán onombráta chupe rréiramo Israélpe, upéi ombopúta hikuái pe turu ha he'íta, Toñevendesi rréi Salomónpe. Upéi tapeho hapykuéri ha ha'e oguapýta che trónope ha oikóta chugui rréi che rekovia ha anombráta chupe omyakã hag̃ua Israel ha Judá. Upépe Benaya ha Jehoiadá ra'y he'i pe rréipe, Amén. Jehová nde Jára tokonfirma umi mba'e ere va'ekue. Jehová toĩ Salomón ndive oĩ haguéicha avei nendive rréi, ha tombotuichave itróno nde trónogui, rréi David. Upéi saserdóte Sadoc, proféta Natán, Jehoiadá ra'y Benaya ha pe rréi guardiakuéra ovahea ha ohupi hikuái Salomónpe rréi David mburika ári ha ogueraha chupe Guihónpe. Pe saserdóte Sadoc ojagarra pe aséite ryru oĩva pe óga kárpape ha oñohẽ pe aséite Salomón akãre ha onombra chupe. Upéi ombopu pe turu, pe puévlo kompletoite oñepyrũ osapukái, Toñevendesi rréi Salomónpe! Upéi kompletoite umi hénte osegi chupe. Ha oarriva ha ombopu ohóvo hikuái fláuta ha ovy'a joa ha ijayvueterei rupi hikuái omboryrýi pe yvy. Bueno, aguyjéma nde che hermano osẽ porãiteĩ nde parte. Nde remba'apo va'erã kuri pe lección 2-pe, eñe'ẽ reñemongeta ramo'ãicha nde rapichándi. Mba'épa he'ise péva? Ke ndahasýi va'erã oñentende hag̃ua umi mba'e eréva ha reñe'ẽ va'erã reñemongeta ramo'ãicha ótrondi. Avei reñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha nde lectura ojehechakuaa upéva. Así que osẽ porãiteĩ nde parte che hermano. Gracias mante. Ko'ág̃a jahesa jahasáta pe otra parte-pe, ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primer tema ojapóta ñande ñane hermana Natalín ha ñane hermana Claudia. Ha'ekuéra ojapóta ñande pe primera conversación Zoom rupive. Mba'éichapa? Che réra Natalín. Mba'éichapa nde réra? Iporã, che, che réra Claudia. Ah, un gusto, Claudia. Ko este día roñemongeta hína la héntendi ma'erãpa Ñandejára ñandeapo va'ekue. Mba'épa nde repensa, Claudia? Chéverõ guarã ñande ñeĩ ñañepytyvõ hag̃ua ñane problema jave. Gracias mante ere chéve la nde repensáva. Añetehápe Claudia ko'ág̃a rupi ñambohovái voi heta problema. Péro la Biblia ohechauka porã ñandéve Ñandejára ndoipotái hague jaiko péicha. En serio? Sí. Emañamína la he'íva ñandéve la Biblia, Génesis 1:28-pe. Che aleéta ñandéve pe primera parte, ¿sí? Upépe he'i, Ñandejára ovendesi avei chupekuéra ha he'i, Pene família retákena ha peñemboheta hetave ha pemyenyhẽ ko yvy ha peipuru. Ha según ko texto, mba'épa Ñandejára oipota va'ekue ojapo Adán ha Eva, Claudia? Ha'e ojapóva ekue Adán ha Évape oiko hag̃ua peteĩ jardín iporãva ha oipota kuri ha'ekuéra ifamília heta. Upeichaite, Claudia. Ñandejára oipota kuri Adán ha ifamiliakuéra ombotuichave pe jardín de Edén oiko oikoha hikuái. Ha avei ojapo ko yvy kompletoitégui peteĩ paraíso. Péro ñambyasýramo jepe ndoikói upéva, ótra kosaite pasó, no? Ikatúpa ja'e upéicharõ, Claudia, noñekumplimo'ãveimaha upéva? Mba'épa nde repensa? Ikatu ág̃a pe lunes oúvape ñañe'ẽ upévare la Biblia rupive. Sí, hojarõta. Bueno, ha aha mboyve ahechase ndéve peteĩ tarjeta ko'ápe oĩ la che número de celular. Ha avei oĩ la ore página de internet-pe ha upépe ikatuhápe otopa hetave información bíblica. Bueno. Gracias mande avei mokõivévape, hermana Natalín ha Claudiape avei, hermana Claudia. Osẽ porãitei pende parte. Peẽ pemba'apova'erã kuri ko parte-pe. Elección 20 ñande folleto-pe. Ha he'i emohu'ã porã umi mba'e eréva. Ha rejapo porãitei che hermana. Mba'épa he'ise emohu'ã porã? Emohu'ã hag̃ua la eréva remokyre'ỹva'erã umi nerendúvape ontende ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendeva'ekue. Ha upévare opakuete onde parte eipuru peteĩ frase kuri ha remombyky chupe ha erresumi ja'e porãse g̃uarã. Ha upéva ohechauka oñentende porã hag̃ua. Jahecha mba'éichapa Claudio he'i nde si antende he'i ndéve. Ha upépe ojehechauka hese. Gracias mande osẽ porãiterei nde parte che hermano. Ko'ág̃a ñane hermano Gabriel, hermano Francisco-ndi ojapóta iparte. Mba'éichapa Francisco? Tranquiloite ha nde? Bien. Ya por agueterín todavía estamos bien. Así que adelante. Mira, semana ohasava'ekue jahecháma ma'erãpa Ñandejára ñandeapova'ekue. Nemandu'ápa la Biblia he'íva, Francisco? Sí, chemandu'a. Upépe jahechákuri ke Ñandejára ñandeapo ñamyenyhẽ hag̃ua ko mundo. Claro, exacto. Y mira, ára ha ára la situación yvy tuichakuére ivaive ohóvo. Upéva he'ise que Ñandejára ko'ẽrõitéma ojapóta peteĩ cambio. Hi'ag̃uíma peteĩ cambio Ñandejára parte, ha'e omopotĩta ko mundo añágui. Mba'épa nde repensa, ikatúpa Ñandejára ojapo upéva? Ha legalmente ohasy lénto la ojapo hag̃ua upéva, pórke ijetu'u la situación ko tiémpo. Claro. Mira, la Biblia omombe'u umi mba'e Ñandejára ojapóta ko'ẽrõitéma. Pe lívro hérava Isaías capítulo 55 versículo 11 he'i, Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevy'amo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka, núnka nosẽvamo'ãi. Ñandejára pe proféta Isaías rupive ohe'iva'ekue he'iva'ekue ko ko texto importanteiterei jaikuaa upéva. Porque Ñandejára okumplitaha ivolunta. Ndaipóri avave ojoko haguã ivolunta. Ha'e ojapóta la ha'e oipotáva. Mba'épa nde ere Francisco? Ñandejára ikatúpa ojapo upéva peteĩ cambio iporãva ñandéve g̃uarã? Ha he'iháicha upépe katuete ojapóta. Ha'e he'i que ha'e he'íva oñekumplíta he'i la Biblia. Así que katuete oñekumplíne. Upeichaite, Francisco, claro. Ñandéve g̃uarã imposible ojapo, por ejemplo, ojejapo peteĩ cambio. Ñandéve g̃uarã, pero Ñandejára ñanepytyvõ jajapo hag̃ua ivolunta. Pero ha'e ñanepytyvõ ñantende umi profecía ha avei la Biblia he'íva. Ore los testigos de Jehová roreko peteĩ video. Ko video omombe'u umi reunión-kuéra ore rojapóva. Mira, Francisco. Ndegustápa ko video mbykymi? Oikoite. Ohechauka porã mba'éichapa ojejapo la reunión ra'e. Mira, cada semana rojapo mokõi aty. Umi día viernes ha avei umi día domingo. Ápe, roreko la invitación ndéve guarã. Mira, nde ikatu reaprendéta mba'éichapa la Biblia ideprovécho ñane tiémpope. Reaprendéta mba'éichapa ikatu rejapo Ñandejára Ñe'ẽ he'íva. Avei, por ehémplo, rejeroviavéta Ñandejárare. Y este, por medio de esta reunión retopáta, por ejemplo, ndojeruréi plata ha enterovéva ikatu oho. Es muy importante, Francisco. Yo te lo dejo. Mira, ko'ã aty Ñandejára ñanembo'e iñe'ẽ rupive ha péicha ikatu ñañemo'ag̃ui hese. Mbeguekatúpe ikatu jajeroviakuaa mba'éichapa ha'e okumplíta okumplitaha ivolunta. Jaiko peteĩ múndo pyahúpe. Péro mba'éichapa jaikóta Ñandejára okumpli vove ivolunta? Bueno, semána oúva ambohováita ko porandu. Pero mientras, te esperamos aquí. Dale, aháta katuete upéicharamo. Bueno, gracias mante Francisco. Bueno, gracias mante hermano Gabriel. Osẽ porãiteĩ nde parte. Nde remba'apo va'erã kuri pe lección 20-pe. He'i, emohu'ã porã umi mba'e eréva. Aje'i ajavy'imi kuri aje'i añe'ẽ pévare ha. Kóa ko parte ohechauka mba'éichapa nde remohu'ã rupi nde rrevisíta ontende ha katuete ojapysaka porãta nderehe. Gracias mante osẽ porã haguére ne tema che hermano. Ko'ág̃a ñahendúta pe discurso. Péva ojapóta ñande ñane hermano Javier Garay. Ha'e oñe'ẽta ñande ko témare. Ñaaprendékena umi ikatupyrývagui predikasiónpe. Jajapysakamína hese. Peteĩ mba'e rejapo memérõ ikatúta ko'ág̃a rejapokuaave rehóvo. Péro rejapo hag̃ua upéva, ambue oiméne he'i ndéve primero mba'éichapa ikatu rejapo upéva. Ha upe rire katu he'i ndéve ko'ág̃a, bueno, ko'ág̃a nde ikatu rejapo upéva. Ha péicha oje'e rupi ñande ko'ág̃a ñande ikatúma avei jajapo pe tapicha ojapoháicha. Péro upéva nde'iséi ke ñande jajapóta peteĩchapa, péro ótro ojapoháicha, pe ótro ojapoháicha. Ikatúpa ko'ág̃a oiko lo mísmo ñanderehe, por ehémplo predikasiónpe? Ikatu añetehápe upéicha, no? Entéro ikatu ko'ág̃a japrogresa térã ñande katupyryve peteĩ mba'épe. Siémpre ikatu jajapo porãmie ñande primera konversasión, pe rrevisíta térã pe estúdio bíblico. Ha upéva jahecháta, por ehémplo, mbohapy ehémplo ikatúva ohechauka ñandéve la Biblia. Peteĩha he'i ke Jesús voi ome'ẽ va'ekue instruksión idisipulokuérape ikatu hag̃uáicha ikatupyryve predikasiónpe. Mokõi ehémplo he'i ke Aquilas ha Priscila ogueraha hendiekuéra Apólospe ha omyesakã porãve chupe Ñandejára rape. Ha pe tercero, Pablo omokyre'ỹ Timotéope osegi hag̃ua oñeha'ãmbaite ombo'e porãve hag̃uáicha. Opavave ohechakuaa upéva oñakãrapu'ãha ohóvo. Ko'ã siérvo de Jehová oñehekombo'e. Jasegítapa ñande ñandekatupyryve japredika hag̃ua? Oiméramo jepe heta áñoma jajapo upéva. Ko tembiapo térã ñañepyrũramónte. Ñandekatupyryve hag̃ua jasegiva'erã pe konsého jatopáva Ñandejára Ñe'ẽme. Jahechamína upéva. Proverbios eh, kuatiañe'ẽme, pe he'íva pe capítulo 1-pe. Pe versículo 5-pe jatopa. He'i pe persona iñarandúva ohendu ko'ã consejo ha oaprendeseve. Pe iñentendídova oheja ótro ikatupyrýva oipytyvõ chupe. Mba'éichapa ikatu ñamoĩ ko'ág̃a en práctica? Bueno, ñane irũ japredikávandi, ñaporandu chupe mba'épa ikatu ñamehorave, jajapysaka hese umi mba'e he'ívare ñandéve. Térã ikatu avei ja'e chéve ipohýi ajapo hag̃ua ko'ã ko'ã mba'e, no? Añe'ẽ che rapicha predikasióndi, pública-pe, térã ijetu'u como que ja ñarrompe pe hielo, no? Ha ñañe'ẽ, no? Pero Jesús ohechauka ohekombo'e haguéicha idiscipulokuérape, ñande avei ikatu jajerure alguno-pe ñanepytyvõ hag̃ua, por ejemplo peteĩ hermano ikatupyrýva térã pe omoakãva pe grupo-pe. Ha mba'épa pe iñimportantevéva ikatúva jajapo? Bueno, jajerure Jehovápe, ikatu hag̃uáicha ha'e ñanepytyvõ ijespíritu rupive. Avei jahecha Aquila ha Priscila ojapo haguéicha, peteĩ ermáno ha ermána oñemboja ha he'i algíto ñandéve ñamehora hag̃ua. Avei ikatu ñaha'anga Timotéope, orresivi porã pe konsého Pablo ome'ẽ va'ekue. Entonces ñande aníkena ñatoma vaíti upe konsého ha jaju ñandepochy pe konséhore. Ñanemandu'a va'erã pe he'íva avei Proverbios 12:15. Pe itavýva opensa oĩ porãha la ojapóva, pe iñarandúva katu oasepta pe konsého oñeme'ẽva chupe. Jasegíramo ñandekatupyryve, ñambotuicha Jehovápe pe iñimportantete. Peteĩ parralty járaicha ojapoháicha, oipota ke umi iparrál ko'ág̃a rakã hi'ã hetave. Jehová oipota avei ñande ñandekatupyryve káda día jaikuaauka hag̃ua héra. Mba'éichapa jahupyty, mba'épa jahupytýta ñañeha'ãramo japrogresave jahávo? Bueno, ñambohovái, upéva ikatu ñambohovái pe he'ívandi Juan, capítulo 15, che moirũmíramo, capítulo 15 de Juan, versículo 8-pe. He'i upépe, Siémpre pejapo pejapóramo iporãva ha pehechaukáramo peẽ ha'eha che disípulo, péicha pembotuicháta hína nde Túva. Añete, ñandekatupyryvéramo jahávo, katuete oñekumplíta kóva, no? Pembotuicháta hína che Túvape. Gracias, mande hermano Javier. Osẽ porãite'i nde parte. Oñentende porã ha jahecha mba'éichapa ikatu jajapo porã ko trabajo porãite, no? Mba'éichapa ikatu ñaaprende heta mba'e pe predicación, umi ikatupa, ikatupyrývagui predicación-pe. Nde mba'apókuri pe lección 13-pe, emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Mba'épa, mba'éichapa upéva ikatu jahupyty. Mba'épa he'ise? Ke eipytyvõva'erã umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'éichapa ideprovéchota chupekuéra umi mba'e nde eréva. Ha péva la jehupytýva nde discurso rupive. Katuete cada uno janohẽ peteĩ perlita jaipurútava predicación-pe upe rire. Mba'érepa? Porque nde rejapo ko'ã mba'e. Embo'e jave umi mba'e iñimportánteva, ere mba'éichapa ikatu ejapo umíva ha oñentende porã va'erã mba'épa la rembo'eséva. Ko'ã umi mbohapy mba'e ñande jahupytyséva jaha jave predikasionhápe. Ha nde nde diskúrso rupive ehechauka péva. Mba'éichapa ko'ág̃a ikatu ñande ñamoĩ en práctica ko'ã mba'e. Así que gracias mande hermano Javier, osẽ porãiteĩ nde parte. Jahasa pe otra parte de la reunión. Jaiko cristiano teéicha. Ha ja ma'erã ja japura ñapu'ã ha japurahéi pe cántico número 84. Péva pe cántico héra hína péicha. Jaservi oñekotevẽhápe, omopyendáva Mateo capítulo 9, versículo 37 ha 38. Ndépa reñemoĩmava méta? Mba'épa repensa pe méta ikatu ñamoĩ ko ótro áño de servísiope g̃uarã? Por ehémplo, jaha pe eskuéla de evanhelisadórpe. Mba'épa peẽ peje? Mba'épa ikatu jajapo? Ñapensamína péva. Ñapensápa ñaikotevẽha hetaiterei mba'e jaha hag̃ua pe eskuélape? Térã hetaiterei rrekisíto? Ñapensápa algúna vése péva ha'eha imposívle voi? Ha oimérõ péicha, iporã jaikuaa la iñimportantevéva hína kóva ko mba'e, jareko peteĩ amista imbaretéva Jehovándi. Péva ha'e la requisito iñimportantevéva jaha hag̃ua kóva ko escuela-pe. Ha ñaime hag̃uáicha jaacepta oimehaichagua asignación oñeme'ẽva ñandéve Jehová organización-pe. Ko'ág̃a, mba'épa nde repensa pévare? Jahechamína peteĩ video. Ndoikoséi por lo visto. Ah, mbeguekatu tranquilo nde che hermano. Tranquilo mbeguekatu asy. Osẽta katuete. No, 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 no reproduce, ¿no? No se escucha. Me ha... Bueno, jahechami. Directo del sitio tampoco. Va, igual, igual. Sí, sí. Pepe, sube. Dale, dale, listo, no hay problema. Ahora, parte técnica oiko indepes. Asambleahápe, che amígo Antonio oporandu chéve ndahamo'ãipa pe rreunión ojejapóvape umi ohoséva pe Escuela de Evangelizador-pe. Mba'eteko Gabriel. Ha upéi Antonio. Jaháta la rreunionhápe. Rreunión? Sí, pe escuela-pe g̃uarã. Eh, akaruseléntoma kuri, péro jaha, ikatu aha'arõmie. Jaháto. Nde, upéi ikatu jaha. Aha pe rreunionhápe, péro amoirũ hag̃ua Antóniope nde la aha. Pórke apensa, che areko voi che asignasión, ha hi'arive chegustaiterei voi. Nantendeporãi kuri mba'eichaitépa ideprovécho pe eskuéla. Ha ñanembovy'aitereiha avei. Aporandu rire algúnas kósa pe superintendénte de sirkuítope, apensa, Ko'ã ndajavymo'ãi. Ofaltánte amanehe che solicitud JW rupive ha oĩma. Péro ohasáma unos kuánto mése. Ha mba'e la ndejokóva? Apensa Jehová chegueruha ko'ápe, ha ndavy'áiva peichaite peve. Péro oñepresenta jeývo chéve ko oportunida, akyhyje jey. Jarekóramo jepe heta experiénsia, lomímonte ikatu jakyhyje. Pévare tekotevẽ nemandu'a Jehová ndegiaha ha oĩha nde ykére. Nemandu'ápa mba'épa he'i Filipenses 4:13? Eleéna ha upéi epensa umi mba'e rehupytýmava Jehová nepytyvõ rupi. Chembarete ambohovái hag̃ua entéro mba'e Ñandejára ome'ẽgui chéve podér. Jehovángo oĩ chendive. Mba'ére piko che akyhyjéta? Amalisia heta léntoma. Oĩ porã. Dos mése ipuku la escuela. Hasta upévape pejojogua. Roviaha jave ha'e orahapaite voi. Héẽ, arregalase peẽme kóa. Heta'íma ko okorre chendive, péro oikoitéiti la viaherã. En serio? Si, ani peichahágui peikotevẽ mba'e ko'ẽrõite. Aguyje. Ha jepa iporãite pe video. Ha heta mba'e ñaaprende ichugui. Péro ñapensami, Mba'épa Gabriel, mba'érepa Gabriel noñanimái kuri oho pe escuela de evangelizador-pe primerorã? Ikatu ñakomenta hína pépe. Mba'érepa ko'ág̃a ñane hermano okyhyjelénto ra'e oho hag̃ua pe escuela-pe? Hermana Magdalena. Dos motivos, ¿no? Primero, porque ha'e opensa que Jehová ome'ẽ chupe pe asignación ñepyrũrã ha ndofalleséi Jehovápe. Ha pe otro oñepyrũ jave orrecibi otro, orrecibi hag̃ua otra asignación okyhyje. Así que una de las cosas que ojehúva, ¿no? Upeichaite. Ñanemandu'ákuri ñane hermano Gabriel oho hag̃ua upe asignación-pe hetákuri okyhyje avei. Ñanemandu'ákuri mba'éichapa ha ko'ág̃a ndohoséi ni siquiera de campaña kuri. Ko'ág̃a ohupytýma la iñasignación. Oĩ peteĩ asignación-pe. Péro okyhyje ndeiti voi. Péro mba'éichapa ko'ág̃a oipytyvõ chupe Filipenses capítulo 4 versículo 13? Mba'épa jahechakuaa ra'e upépe, ko vidéope? Eh, hermana Gertrudis. El texto dice, Che chembarete ambohovái haguã entéro mba'e Ñandejára ome'ẽgui chéve poder. Si Jehová estaba con él, qué miedo podía tener de que le sucediera lo que... O sea, no, no tenía que tener miedo a esta nueva asignación que se le estaba presentando. Jehová lo había llevado hasta ahí donde estaba, así que lo podía acompañar también y ayudar a la otra asignación que fuera. Upeichaite. Mba'e mápa jahechave avei ko videope. Eh, ¿Alguno ahí en Zoom? Eh, hermana Luisa. Pe Filipenses-pe he'i chupe que, por ejemplo, Jehová la ome'ẽ ñande la mbarete, la ayuda entero ha ndajarekói mba'érepa jakyhyje hag̃ua ha upéva ome'ẽ chupe pe, pe decisión otoma hag̃ua que Jehová oayudataha chupe ndojepreokupáne vairãha mba'evére. Así que ñande, ñande cualquier cosa jajapóta avei ñamoĩ'arã Jehovápe en primer lugar ha jaheja ha'e tomaneja las cosas. Aguyje, iporãite nde, avei nde respuesta, che hermana. Gracias, mande pene comentario-kuéra, che hermano-kuéra. Ko'ág̃a ja jahecháta pe otro tema. Péva hína mba'e métapa ikatu ñamoĩ avei otro año de servicio-pe g̃uarã. Jaapoja umi construcción ojapóva Jehová organización. Ñane hermano líder ohesa'ỹijóta ñandévepe. Ñande jaikuaa jepa mba'eichaitépa Jehová oñemomba'eguasu hag̃ua chupe a veces ojejapo va'erã algo. Ha mba'épa Jehová ojapo? Ha ha'e voi ombokatupyry. Ha'e voi okapasita umi oservítavape chupe. Ha upe oĩ registrados eh, Éxodo, capítulo 36, el versículo 1. Ape Moiséspe he'i Jehová, ajépa Bezalel ndive omba'apóta Aholiab ha entéro kuimba'e ivaléva. Ko'ã kuimba'e ningo Jehová ombokatupyry ha omoarandu oikuaa ha ojapo hag̃ua opa mba'e oñekotevẽva ikatu hag̃uáicha ojejapo pe tavernákulo Jehová ojerure hagueichaite. Jahechaháicha, Jehovápe ojejapótaramo álgo chupe g̃uarã, ndaha'éi ñandejehegui jajapóva, síno Jehová voi ñandekapasita. Péro mba'épa ikatu ja'e ko'ág̃a ko ñane tiémpope? Pe jahaséramo, por ehémplo, algúna konstruksión jaapoja hag̃ua, upévare ikatúpa ñaipytyvõ jepi oĩ jave peteĩ projékto ag̃ui ñandehegui? Térã upéicharamo, ikatu ñakompleta hína peteĩ formulario jasolicita hag̃ua aja pe solicitud de voluntario de diseño local y construcción DS 50. Térã ome'ẽramo ñande posibilidad, ikatúpa jaha mombyryve unas cuantas semánare térã mésere voi jaapoja hag̃ua peteĩ proyecto? Péicharõ ikatu jallena pe ótro formulario, peteĩ local ha ótro katu mombyrymieve. Ha péva pe formulario ha'e hína pe A19. Upéicharamo jareko en cuenta algo. Natekotevẽi jareko experiencia jaapoja hag̃ua umi proyecto. Jehová okapasita haguéicha Goliat ha umi ótro iñirũme, upéicha avei Jehová ñandekapasitáta. Péicha rupi jahecháta peteĩ vidéo ohechaukahápe peteĩ ermána hérava Sara, mba'épa ajépa oipy'apy chupekui ha mba'épa mba'e decisiónpa otoma. Jahechamína pe vidéo. Hola che amor, rojúma! Avy'aiterei ningo arresivírõ guare pe invitasión amba'apo hag̃ua konstruksiónpe unos kuánto semánare. Péro upéi ahechakuaávo la tekotevẽtava ajapo, ajepy'apyeterei kuri. Heta semánare ajerure Jehovápe chembopy'aguasumínte hag̃ua, ikatu hag̃uáicha añe'ẽ che supervisórandi. Sara ndeha, eike. Oiméne iñimportánte. Aja. Si, primerorã agradesese ndéve. Añepyrũ aexplika chupe aserviseha de voluntária pe proyecto de construcción-pe. O sea, ejerure chéve libre ko'ág̃a. Hetave jave ko'ápe la trabajo. Bueno, si, Péa ne decisión. Péro ani epensa ke nde puesto nera'arõtaha hína ko'ápe. De repente okambiaite la apensa lája. Pe oportunida porãite ko'ág̃a ha'ete álgo ikatúva cheperhudika. Sera ke añekomplika rei hína? Alee mba'éichapa va'ekue umi hénte Nehemías tiémpope. Ha'ekuéra ikyre'ỹ omba'apo hag̃ua, ha péicha ohechauka ojeroviaha Jehováre. Jerusalén murálla oñemopu'ã jey pórke Jehová puévlo omba'apo ipy'aite guive. Ha'ekuéra noperdéi pe oportunida oapoja hag̃ua Jehovápe ko projéktope. Kóva ha'e che kárta de rrenúnsia. Tekotevẽ kuri ajerovia Jehová ovendesitaha che desisión. Ndaikuaái mba'épa oikóta chehegui amo gotyove, péro aĩ segúra Jehová okuidataha cherehe. Upévare ko'ág̃a añekonsentráta ko'ápe amba'apo hag̃ua che py'aite guive. Umi Zoom rupive ikatu ombohovaiséva, ikatu ohupi pe mano virtual, ikatu hag̃uáicha ahecha chupe. Pe porandu ko videópe g̃uarã, mba'épa okebrantákuri Sárape? Hermana Kiara. Sara ovy'aiterei pe oportunida orekóvare oho hag̃ua oipytyvõ peteĩ projékto de konstruksión, péro hembiapo ha'e peteĩ obstáculo. Porque ipatrón nome'ẽi chupe pe tiempo oikotevẽva oho hag̃ua pe proyecto de construcción-pe. He'i voi chupe ndojapomo'ãiha osalva chupe ipuesto. Kóva omonerviosoiterei chupe ha oñepyrũ ohecha ko oportunidad tuichaitéva iporãha peteĩ mba'e riesgosoicha. Upéicha, aguyje Kiara. Oĩramo Zoom-pe che avisami Ariel, por favor. Hermana Juana. Sí, Sara oñepy'amongeta ajépa porque ha'e ojaposékuri pe servicio de construcción-pe, pero oñenfrenta peteĩ ijetu'úva porque ha'e la itrabajo noha'arõmo'ãi chupe pe permiso ha'e ojeruréva porque he'i chupe ijetu'uve jave ojerure hague pe permiso. Entonces opyta entre dos, no? Ha upéi ohecha pe experiencia Jeremías tiempo-pe guarépa mba'éichapa umi gente, mba'éichapa ovy'a hikuái ojapo Jehová servicio-pe pe trabajo, no? Bueno, ha'e ndodudái oacepta hag̃ua upéva ha ome'ẽ pe irrenuncia porque ohechakuaa que iñimportanteha Jehová servicio-pe g̃uarã que la trabajo otopa jeýta upéi ha así que upéva ndaha'éi chupe obstáculo la ojapo hag̃ua Jehová servicio-pe con alegría, vy'ápe. Upéicha, aguyje. Ha pe otro porandu, mba'épa oipytyvõ chupe? Ah. Hermana Cristina. Ko hermana olee Nehemías, no? Entonces, upéva oipytyvõ chupe porque oikuaa que Jehová ocuida isiervokuéra de construcción-pe. Y ella pensó también que Jehová la cuidaría. Es upéicha. Aguyje, hermana Cristina. Hermano Francisco. Ha jahecha haguéicha pe video-pe jahecha mba'éichapa ñane hermana ovy'aiterei. He'i voi ha'eha que la mejor decisión otoma va'ekue, que jahecha omoĩkuévo pe ifotito pe pe okẽ'íre, jahecha mba'éichapa ojehechauka pe hováre ovy'aha. Ha péva ha'e la felicidad oservi rupi ha odecidi porã rupi ha oservi Jehovápe. Upeichaite. Upévare, hermano, oiméramo nde remondose hína nde solicitud, porandukuaa umi anciano ko congregación oĩvape cualquiera-pe, mba'éichapa ikatu remondo nde solicitud. Ikatu hag̃uáicha, ajépa, oiméramo reservise de local, aníke nde resarái de C50 ha oiméramo rehosemieve mombyrymieve ha un par de semana ha'e hína pe A19. Ha peteĩ tip. Jehová organización ñanembo'e mba'éichapa ñamba'apo va'erã de verdad. Péva ndaijojahái. Gracias, mande, hermano líder, osẽ porãitei nde parte avei. Ha oñentende porãitei opytáva avei mba'épa jajapo va'erã jahaséramo construcción-pe jaservi hína. Ko'ág̃a jahasáta pe estudio bíblico de congregación. Ha ñahesa'ỹijóta omohesa'ỹijóta ñande ñane hermano Gabriel Pisatelli ha oleéta ñandéve ñane hermano Miguel Acosta. Semana ohasava'ekue jahecháma umi religión japu oheja vai Ñandejárape umi mba'e he'íva ha ojapóva rupive. Ko ára jahecháta la respuesta para esta pregunta. Mba'éichapa jaadora Ñandejárape? Bueno, ñahendumi a nuestro hermano Miguel. Por favor, Miguel, párrafo 1. La Biblia he'i mba'éichapa jaadora va'erã Ñandejárape. Jesús he'i va'ekue Itúape, Ne ñe'ẽ hína la verdad. Oĩ religión omboykéva pe añetegua ojapóva la Biblia he'íva, ha ombo'e umi kostúmbre ha tradisión reínte. Jehová katu ndoguerohoryiete umi omboykévape imandamientokuéra. Péro ñande ikatu ñambovy'a chupe. Jarrespetáramo la Biblia he'íva ha jajapóramo la he'íva ipype. Mo'õpa he'i mba'éichapa jaadora va'erã Ñandejárape? Santiaguito. La Biblia Juan. Ah, muy bien, Santiaguito. Muy bien. Excelente. Hermano Javier. Sí, ha upéva jahecha porã Juan 17, 17, que Jehová ñe'ẽ, Ñandejára ñe'ẽ, hína pe añetegua. Entonces, eh, jahecháramo mba'éichapa Jehová ndoguerohorýi umi omboykéva pe imandamiénto, eh, katuete ñande jaiporavo porã ko'ág̃a, no? Jaheka pe religión ikatúva osegi la Biblia he'íva, ndaha'éi umi costumbre térã tradición reínte. Upeichaite, hermano. Por favor, hermano, eh, párrafo 2. Jehová ningo ha'e ñande Apohare, upévare omerese ñamomba'e chupe añoite. Upéva he'ise jahayhu ha jaadora va'erã Jehovápente, ha ndovaleiha jaipuru umi sánto ta'anga ni ótra kósa upearã. Jehová oasepta hag̃ua ñande adorasión, upéva ojogua va'erã peteĩ ofrénda sagrádape. Upéva he'ise jajapo va'erãha entéro mba'e ha'e oipotaháicha. Por ehémplo, umi ohayhúva Jehovápe orrespeta ha okumpli ha'e he'íva pe mandamiénto pe matrimóniore. Ha avei omboykete hikuái umi vísio, ndopitái, ndoisu'úi petỹ, ndojedrogái, ndo'úi va'erã vevída ha ndoipurúi va'erã ndoipurúi hendape'ỹ umi pohã. Mba'éichapa jaadora va'erã Jehovápe? Hermana Cristina. Jehová mismo he'i mba'éichapa jaadora va'erã Jehovápe, ¿no? Porque en Isaías 48, no, perdón, 42, 8 he'i que he'i, Che hína Jehová, péicha che réra, che napermitimo'ãi oñemomba'eguasu ótrope. Ndahechamo'ãi umi ta'angakuéra orresivi la chéve okorrespondéva. Y katuete Jehová omerese jaadora chupe añónte. Iporãite. Hermana Mimi Castillo. Upévare ndovaléi jaipuru umi santo ta'anga, umi otras cosas upearã, no? Porque he'iháicha porã Isaías 42, 8-pe, no? Porque ha'e ñande, ñande apohare, ha'e Ñandejára. Muy bien. Eh, Mirna. Ha pépe he'i ahí ñandéve que mba'éichapa ikatu ja jaadora chupe, ome'ẽ ñandéve peteĩ ejemplo ahí que he'i ñamboykete va'erã umi vicio, ndajapitái va'erã, he'i ndajaisu'úi va'erã petỹ, ndajajedrogái va'erã, ndaja'urasái va'erã bebida ha ndajaipurúi va'erã pohã hendape'ỹ. Muy bien, muy bien, Mirna. ¿Por qué hacemos esto? A ver, hermana Magdalena. Porque Jehová voi ojerure ñandéve ñande jaadora va'erã chupe ha'e oipotaháicha. Entonces, ñande ñande ñe'ẽrendu va'erã Jehová he'ihaichaite ñandéve, porque avei he'i ñandéve Jehová omerece jaadora va'erã chupe. Así que Ñande ñantendéramo upe, ndajapomo'ãi otra cosa. Upeichaite, hermana. Muy bien, muy bien. Por favor, hermano, párrafo 3. Umi rreunión jarekóvape káda semána ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe heta hénte apytépe. Peteĩ fórma jajapo hag̃ua upéva ha'e japurahéivo Ñandejárape. Jehová oipota jaha meme rreunionhápe pórke ñanderayhu ha oikuaa upéva ñanepytyvõtaha jaiko hag̃ua vy'ápe pára siémpre. Umi rreunionhápe ningo siémpre ñañemokyre'ỹ. Gracias mante, hermano Miguel. Mba'érepa ñañembyaty va'erã jaadora hag̃ua Jehovápe? Hermana Luisa. Iñimportanteterei upéva porque la reunionhápe ñande jaadora Jehovápe ha aparte upéva ñañomokyre'ỹ ha Jehová voi ojerure ñande ha upévare la jajapo va'erã pero ñane korasõite guive. Muy bien. Hermana Micaela. Ha he'iháicha Salmos, no? Umi rreunión jarekóvape káda semána ikatu ñamomba'eguasu Jehovápe heta hénte apytépe, no? Así ke he'iháicha ko'ápe ko, ko párrafo avei ke peteĩ fórma jajapo hag̃ua upéva ha'e japurahéivo, no? Ñandejárape. Muy bien. Muy bien. Bueno, y por ahí te los comentarios, hermano. Muy bien. Ambue mba'e, Jehová ndoipotái japoru umi isánto, umi ta'anga ha otras imágenes, no? Oadora, jaadora hag̃ua chupe. Péro oipotápa Ñandejára jaiporu sánto térã ta'anga jaadora hag̃ua chupe? Es el nombre de un video. Jahechami ko video mbykymi. Adelante, hermano. Ymaite guive voi, la hénte oikuaase va'ekue Ñandejárape. Ha oĩ porãiterei upéva. La Biblia he'i voi ñañeha'ãramo jaikuaa Ñandejárape, ikatuha ñañemoag̃ui hese. Péro ñandéngo ndaikatúi jahecha Ñandejárape, mba'éicha piko upéicharõ ikatúta ñañemoag̃ui hese? Ikatúne piko ñanepytyvõ umi sánto ñañemoag̃uive hag̃ua hese? Por ehémplo, oĩ algúno oipurúva estátua, ta'anga térã algúna ótra kósa oadora hag̃ua Ñandejárape. Péro, sera piko ke ko'ã mba'e omoag̃ui chupekuéra Ñandejárare? Térãpa omomombyry chupekuéra chugui? Jahechamína mba'épa he'i la Biblia oiko hague umi israelítare oipurúrõ guare peteĩ vaka ra'y ra'anga oadora hag̃ua Ñandejárape. Ha'ekuéra he'i pe fiésta ha'eha Ñandejára Jehovápe g̃uarã. Oaseptápa ra'e Ñandejára upéva? No, ndogustaiete voi chupe la ojapóva hikuái. Upéicharõ, ha'ekuéra opensáramo jepe upéva omoag̃uiveha chupekuéra Jehováre, legálmente omomombyry chupekuéra. Ñandejára ndojoguaiete voi umi governánte he'íva ijehe ha'eha peteĩ diós, ha ojapokáva voi peteĩ imáhen ijupe g̃uarã. Ha'e ogovernáramo jepe opa mba'e, omanda va'ekue ipuévlope ani hag̃ua ojapo mba'eveichagua imáhen oadora hag̃ua chupe. Ha'e he'i va'ekue, Nderejapói va'erã mba'eveichagua diós ra'anga, ni nereñesũi va'erã umíva renondépe, pórke che aipota chéve añoiténte che adora. Ha heta tiémpo rire, oñemanda avei la mísma kósa Jesús disipulokuérape. Apóstol Juan oskrivi va'ekue chupekuéra, Peñemomombyrýkena umi dios ra'angágui. Ñandejára voi he'i ndojepurúi va'erãha umi ta'anga ñamomba'eguasu hag̃ua chupe. Che napermitimo'ãi oñemomba'eguasu ótrope, ndahejamo'ãi umi ta'angakuéra orresivi la chéve okorrespondéva. Jehová voi ñaneinvita ñañemoag̃ui hag̃ua hese. Ha oipota ñañembo'e chupe añoite, péro jaipuru'ỹre umi sánto. Péro oĩ vaieterei piko añete jaipuru umi sánto térã ta'anga jaadora hag̃ua Ñandejárape? Mba'éichapa ñañemoag̃uikuaa hese ndajahecháiramo jepe chupe? Reikuaa hag̃ua la rrespuésta, eike jw.org-pe, térã emyenyhẽ pe formulário peteĩ testígo de Jehová oho hag̃ua ndevisita pe óra ha pe lugár opyta porãvehápe ndéve. Mba'épa oiko va'ekue umi israelita oadorasérõ guare Ñandejárape oiporúvo peteĩ ta'anga? Hermana, hermana Nancy, por favor. Ha upéva ndogustaietékuri Jehovápe, ha ha'ekuéra oñemoag̃ui rangue hese oñemomombyry chugui. Upeichaite, hermana. Correcto. Muy bien. Jahekami umi mba'e omondo va'ekue Jehovápe ipuévlope. Jalemi oñondivepa hermanokuéra Éxodo capítulo 20, 4 guive 6 peve. A ver, hermana Natalín, por favor. Nderejapói va'erã mba'eveichagua dios ra'anga ni mba'eve ra'anga ojoguáva peteĩ mba'e oĩvape yvágape, yvy ape ári térã ýpe. Nereñesũi va'erã umíva renondépe ni neremomba'eguasúi va'erã, pórke che, Jehová, nde Jára, aipota chéve añoiténte cheadora. Che akastiga umi ndaija'éivape cherehe, pe túa ofalláramo che akastigáta chupe. Ha upe kastígo ohupytýta ita'ýrape, iniétope ha avei ivisniétope. Péro chemba'eporãiterei umi cherayhu ha okumplívandi che léi. Chemba'eporãta mil henerasión peve. Gracias mante, hermana. Avei, hermanokuéra, jahekami Salmo, capítulo 106. 106, versículo 35 ha 36. Bueno, Juanita el 35 y Sergio el 36. Upéva rangue ojehe'a umi tetãre ha ojapo ojapo avei la ha'ekuéra ojapóva. Osegínte oadora hikuái umi dioskuéra ra'anga ha upéva omoñuhã chupekuéra. Gracias mante, hermanos. Mba'éichapa oñeñandu Jehová ohechávo ojeporuha jepi umi mba'e, térã umi ta'anga ha umi cruces, imágenes, santos? A ver, a ver, buscamos algún hermano por el Zoom también. Algunos no le di, disculpen, ¿eh? Pero vamos a tratar de dar. A ver, Francisco, por favor. Levantó varias veces la mano. Jahechaháicha. Jahechaháicha Jehová oñeñandu vaieterei la ohechávo mba'éichapa umi hénte oipuru umi ta'anga oadora hag̃ua chupe. Ombojeguaru voi chupe he'i Éxodo. Así que ñande ndaja'aseiete ko mba'e vaietépe. Muy bien. Iporãite. Hermano Javier. Sí, ha ojogua peteĩ traición-pe, no? Porque Jehová he'i una cosa ha umi israelita, por ejemplo, ojapo otra cosa. Entonces, upéva oiméne katuete hasy asýne ra'e Jehovápe, no? O porque no, noadorái hikuái Jehovápe, sino que oadora peteĩ ta'angápe reínte. Entonces, Jehovápe ndogustaiete ha no, norrecibíri pe adoración. Upeichaite, hermano. Muy bien. Jahechami ambue video. Ko'ágã ae areko libertad. Adelante, hermano, por favor. Che mitã'ípe oĩva'ekue álgo chepy'apyetereíva. Añeporandúmiva'ekue mba'épa ajapova'erã Ñandejára cheguerohory hag̃ua ha al mismo tiempo asegi porã hag̃ua pe vudú. Che anase mboyve omanómakuri mokõi che hermano. Upévare che sy hyeguasúrõ guare chehegui ojapo la ikatúva entéro ani hag̃ua ojehu chéve mba'eve. Che sýpe oje'e va'ekue oho meme va'erãha pe témplo vudúpe, ke ohóramo añoite ikatúta ojeprotehe chupe umi espíritu añágui térã umi brúhagui. Upémarõ ha'e ojapo la oje'éva chupe. Ha upearã oguatámi va'erã seis kilómetro pynandi og̃uahẽ hag̃ua pe témplope. Anase rire, chegueraha hikuái peteĩ témplo vudúpe. Openságui péicha ajeprotehetaha pe bruheríagui. Ha apyta upépe peteĩ tiémpore. Che ningo ajevautisa pe Iglésia Katólikape. Upépe oñembo'e umi oadoráva umi ta'anga, umi oĩva pe vudúpe ohotaha pe infiérnope ha upépe okaitaha pára siémpre. Upéva chemongyhyjeterei. Peteĩ díape añemongeta la che túandi ha aporandu chupe, Papa, pe pa'i piko ndaipochymo'ãi oikuaáramo la ñande jajapóva? Ñande jaju rire pe tupaógui jaha jepi pe témplo vudúpe. Che túa oporandu pe pa'ípe. Upéi ou he'i chéve ndaiporiha provléma. Pe pa'i he'i chupe trankílonte ikatuha rosegi roadora umi ta'anga oĩva pe témplo vudúpe ha rosegi avei pe iglésia katólikape. Upéva chembopochyete. Ndapillavéima la oikóva. Upe akakuaapa rire ava ótra siudápe. Upépe aikuaa umi testígo de Jehovápe. Añepyrũ aporandu chupekuéra oĩmíva guive. Ha ajerure asy tome'ẽmínte chéve peteĩ lívro. Ko'ẽ mboyve aleepáma voi. Upéi pyharépema voi areseríma che py'apýpe. Ahejaitéta pe vudú ha pe religión católica. Péro upe akyhyjeterei, ñepyrũ apensa, Mba'éicha piko amombe'úta papápe la adesidíva? Ore kultúrape peteĩ mitãrusu odesidíramo ojapo ko'ã mba'e, di ijetu'u formal hína. Upéi añeme'ẽ'ỹre enkuénta, entéro umi hénte pe puévlope oikóma he'i Dónka okambia irrelihión. Ha káda ke aha che rógape, pyharevete, oúma che parientekuéra ombota chéve pe okẽ ha he'i chéve ivaiha pe adesidíva. Péro chéve lo úniko la chepy'apýva, mba'éicha la amombe'úta papápe. Peteĩ vuéltape, che túva cherenói aha hag̃ua hendápe. Ha upépe oporandu porã chéve mba'épa añetehápe la oikóva. Ha legálmente ndogustaiete chupe la ajapóva. Ha'e porã chupe, Che aadoráta Jehovápe, chupe añoete che aadoráta. Ipochyeterei ha opu'ã oho ikotýpe. Che aha avei la che kotýpe ha apurahéi. Oĩ heta ndotopáiva tape, ombotavýgui chupe Satanás. Asegi hatã apurahéi, ku apytaramoguáicha libre. Ha upeichaite ningo, anteve ha'ete ku oĩva preso. Péro ko'ág̃a katu mba'evete ndachejokovéi. Upe tiémpo guive aservi Jehovápe ha ndakyhyjevéima la hénte he'ívagui. Ndakyhyjevéima amanórõ g̃uarã ni umi omano va'ekuégui. Ko'ág̃a añeha'ãmbaite pono ajapo mba'eve la Biblia he'íva naiporãiha. Ha añandu arekoha liverta. Avy'aiterei ahechávo che família oserviha avei chendive pe úniko Dios verdadéro Jehovápe. Ha aagradese chupe pe família porãite ome'ẽ va'ekuére chéve. Gracias mante, hermano Ariel. Jahekami, hermano, Salmos 91, 14. Bueno, a ver, allá está la hermana, al lado de Mica, Mayra. Ñandejára he'i, Ha'e cherayhu, upévare asalváta chupe, aprotehéta chupe, pórke ha'e oikuaa porã che réra. Gracias mante, hermana. Oĩ algunas personas que opensa que Ñandejára ñandejopy, pero ikatu haguáicha omombe'u ko video, Jehová ome'ẽ libertad. ¿Mm? Entonces, hermanokuéra, mba'épa Jehová opromete ojapotaha ñanderehehápe jahayhu ha jaadoráramo chupe añoite? Eh, hermano Joel. Ha ha'e opromete ñandéve ke ñandesalváta ha ñandeprotehéta. Ha péva ha'e peteĩ mba'e iporãitereíva, jahecha haguéicha ñane ermáno ha'e oikuaa rire pe añetegua ha oheja rire umi oadora umi ta'anga ha umi ídolo, ha oñeñandu lívre. Ha entéro mba'e ñande jajapórõ Jehovápe g̃uarã, térã jajapóramo ivolunta, ñañeñandúta avei péicha, lívre. Upeichaite, hermano. Muy bien. Eh, líder. Sí, ha jahecha ha'e mba'éichapa ajépa pe vidéope eh, ojedesidi oadorataha Jehovápe añoite. Ha upéva ohechauka ke oikuaa porã hague Jehová réra. Ha upévare ajépa oñekomentaháicha Jehová eh, oñangarekóta hese, ajépa ha oprotehéta chupe ndaha'éi pe vudú ni pe religión católica. Gracias, mante, hermano, y por ahí está el comentario. Jahekami, hermano, cuera Salmo 22, 22. Mávapa oleese ko, ko texto. A ver, hermana Roxana. Aikuaaukáta nde réra che ermanokuérape, kongregasión apytépe che rombotuicháta. Gracias, mante, hermana. Entonces, por ejemplo, ndévepa ndegusta umi comentario ojejapóva reunionhápe? Mba'épa nde repensa, hermanokuéra? Porque muchos comentarios, excelente, lindos comentarios, pero mba'épa nde repensa? Hermana Castillo. Ha heta vece ikatu ñaaprendeve umi comentario ojejapóva reunionhápe, no? Porque heta vece ikatu ñande ñapensa de un modo ha upéi ñañeme'ẽ en cuenta que ikatu ñaĩ equivocado. Ajá, correcto. Hermana Magdalena. Avei jaikuaa que ñane comentario ha'e parte de ñane adoración Jehovápe. Así que upévare japarticipáramo jahechauka jaadoraha Jehovápe. Upeichaite, hermana. Excelente. Los comentarios, los cánticos, parte de la adoración. Pero oĩ ambue mba'e ñapensa hag̃ua. Punto 7. Jehová ovy'a ñakompartíramo ótrondi umi mba'e ñaaprendéva. Entonces, Salmo 9.1. A ver, bueno. Kiara, y el 34.1, el, la hermanita, este, Dai. Che py'aite guive rombotuicháta Jehová, amombe'úta umi mba'e porãita nde rejapova'ekue. Che amomba'eguasúta Jehovápe tódo el tiémpo, siémpre ambotuicháta chupe. Gracias, Manté, hermana. Muy bien. Entonces, ¿qué información encontramos aquí? Y vamos a ver por qué lo preguntamos. ¿Qué nos muestra? Mba'épa omyesakã ñandéve ko'ã mokõi versículo? Ñanemomýi jajapo hag̃ua qué cosa? Hermano Francisco. Ha he'iháicha Salmo, no? Ñamomba'eguasueterei Jehovápe ha umi mba'e ñaaprendéva ñandéve ñanembovy'a ha upévare ñambovy'ase avei umi ñande rapichápe. Upeichaite, hermano. Enterove jajapo trabajo excelente por el teléfono, por el teléfono celular, por como sea. Y ahora vamos a quedarnos en casa a lo mejor calentito usando el celular y el teléfono cuando podemos salir a predicar de casa en casa, a partir del primero. Porque estamos muy cómodos en casa, ¿eh? Claro, va a ser un desafío otra vez agarrarle el ritmo a la predicación. Vamos a estar desesperados, pero nos va a costar empezar. Pero vamos a tener que poner fuerza, fuerza, para seguir compartiendo lo que aprendimos. Muy bien, hermanos. Hay un ejemplo que a lo mejor ustedes lo han podido ver. Es un video, no lo vamos a ver, no lo vamos a ver, pero sí vamos a mencionarlo brevemente. Es donde dice investiga haguã. La, opakuévo ko este, capítulo. Mba'e problema oreko va'ekue peteĩ hermano? El, ko video hérava Jehová oñeinteresa cherehe. Problema ijetu'u ha'e oreko va'ekue, o térã orekóta también puede ser. Problema iñakãme. Imandu'ápa más o menos. A ver, adelante, Mica. No recuerdo que tenía ansiedad y TOC. O sea, tenía, si es el que yo que creo que es. Excelente. Una idea. Estaba ahí nomás de la escuela y tardaba 2 horas para ir. Problema grave. Pero, ¿dónde encontró la ayuda para su ogueropu'aka hag̃ua ko problema ha'e oreko va'ekue? En la congregación. Jehová oiporu umi congregación ñanepytyvõ hag̃ua jagueropu'aka hag̃ua nuestros problemas. Por medio de los hermanos, su espíritu y los ángeles que los vemos. Muy bien, gracias, amante hermano Cuera. La semana que viene cambiamos completamente el tema. Mávapa Jesús, así que muchas gracias, excelente los comentarios, hermanos. Muy bien, muchas gracias. A los de aquí y a los del Zoom. Bueno. Gracias, mande hermano Gabriel avei, osẽ porãiteĩ de parte. Heta mba'e ñaaprende ko este día. Ñaaprende mba'éichapa aníkena jafalla jey jey la misma kósape. Avei ñaaprende ñamoĩramo méta, ñañeha'ãmbaitékena jahupyty péva. Ha jahecha, jahaséramo escuela-pe, escuela evangelizador-pe térã jahaséramo construcción-pe, ñañemongeta umi anciano-kuérandi. Ha'ekuéra ñanepytyvõta jahecha, jahecha hag̃ua umi requisito ñaikotevẽva ha ñanepytyvõta hikuái ñallena hag̃ua pe solicitud. Katuete ha'ekuéra oĩ dispuesto ñanerendúvo. Ñanepytyvõta katuete. Mba'épa jahecháta reunión otra semana-pe? Ha, hetaiteve mba'e iporãva ndéva. Cada día voíngo iporãiterei. Por ejemplo, jahecháta mba'éichapa pe frase ha'etévaicha pe yvyku'i oĩva pe mar rembe'ýpe ohechauka Jehová okumpliha ipromésa. Péro ha'e peteĩ mba'e jahechátava otra semana. Mba'e, mba'érepa kóva ko frase ojepuru la Bíbliape? Ha mba'éichapa ñan, mba'e perlítapa ñanohẽta chugui ñande? Avei jahecháta mba'e métapa ikatu ñamoĩ ótro áño de servísiope ñandepojerave. Mba'ére péva ñahesa'ỹijose? Jaikuaasetereíma voi. Péro jareko unos cuantos anuncios, así que jahechamína péva. Péva ko ha'e uno de los primeros anuncios hína jaleétava. He'i, Campaña Mundial en septiembre de 2022. Durante el mes de septiembre de del 2022, haremos un esfuerzo especial por todo el mundo para ofrecer cursos bíblicos a tantas personas como sea posible utilizando el folleto Disfrute de la vida. Debemos ofrecer cursos bíblicos en, en diversas modalidades de nuestro ministerio. Quienes deseen ser precursores auxiliares en septiembre pueden optar por el requisito de 30 horas. Lo animamos a orar a Jehová especialmente sobre este asunto y si es posible, pónganse la meta de ser precursor auxiliar. Péva ha'e peteĩ mba'e. Maimína mba'épa ojapo peteĩ ñane hermana. Una hermana de 90 años pudo ser precursora auxiliar. Ella dijo, aunque me encanta la jardinería y quería empezar a sembrar, reconocí que tenía que poner lo más importante en primer lugar. Así que decidí ser precursora auxiliar. Fue bendecida por sus esfuerzos. Y ella dice, me siento más cerca de la congregación y eso me ha acercado más a Jehová. Podemos analizar nuestras prioridades y hacer cambios parecidos según sea necesario. Hermana. Jovencita era. 90 añitos no tenía. Y pudo ser precursora. Ahora la pregunta, ha ñande? ¿Podríamos hacer un esfuercito también? Encima de 30, ¿entendés? Está ahí. Jahechamína ko otro mba'e. Cartera es para la predicación pública. Péva ojepurútava hína umi carrito. Se han preparado nuevos carteles para la predicación pública que anuncian nuestras clases gratis de la Biblia. Los carteles anuncian un curso bíblico tanto de forma presencial como por videoconferencia. También se han preparado carteles para lenguaje de señas. Ojepurúta hína umi carrito-re. Ha como es tan llamativo, seguro oho porãta ñandéve. Ojechaka porã, ojehecha porã voi. Avei jahecháta los pe programa de la asamblea de circuito para el año de servicio del 2023 pe jahecháta avei. La sucursal nos proporciona copias impresas de los programas de asambleas de circuito para el año de servicio 2023. Sin embargo, se podrán encontrar copias electrónicas de JW Library ha jw.org. Jahecha pe programa ijipurúva asamblearã ñaoĩma ha ikatúma jaheka péva. Katuete ñanepytyvõta japensáma hag̃ua hína pe asamblea oútavare amo gotyove. Ne'ĩri opa hína ko'ág̃a ko ótro. Péro ñande ja jaipotaiteima og̃uahẽ pe ótro avei. Ñapensamíntena. Upéi márzope jarekóta peteĩ discurso especial. Jarekóta la conmemoración avei umi féchape he'i, El martes 4 de abril de 2023 celebraremos la Cena del Señor. Esa semana no tendremos la reunión entre semana. La conmemoración de, La conmemoración del 2024 se celebrará el domingo 24 de marzo del 2024. Ha péicha, jarekopaitéma bien preparado. Ko'ág̃a. He'i, la sabiduría de los evangelios. Hay muchas personas sin prejuicios que no han tenido la oportunidad de conocer la Biblia, de conocer bien la Biblia. Por ello nos complace informarles de que pronto estará disponible en varios idiomas. En nuestro folleto titulado La sabiduría de los evangelios, este folleto de 8 páginas que solo contiene textos incluye el Sermón del Monte, está pensado principalmente para su uso en idiomas con público no cristiano, aunque también puede utilizarse en otros campos. El folleto estará disponible en formato impreso, digital y en audio. Otra ayuda predicación buena. Así que jarekóta heta ayuda. Ha por último, asamblea el año que viene pe g̃uarã. 2023. Como se publicó recientemente en jw.org, nos complace informarles de que el cuerpo gobernante ha decidido que si es la voluntad de Jehová, volveremos a celebrar asambleas regionales presenciales en el 2023. Las sucursales comenzarán a escoger las sedes y las fechas se, se anunciarán en enero del 2023 o poco después. Le pedimos a, a Jehová que bendiga abundantemente todos los, a todos los que colaboran con la planificación de estos eventos. Pocas palabras, enero jaikuaáta mba'e féchapa jaguerekóta ñande asamblea. Así que Jehová oipotáma guive, ha que lo más seguro jaguerekóta enero-pe ñande upe fecha asamblearã, para asamblea regional. Así que ñaha'arõitereíma avei upe fecha porque seguro ñaimeséta hína salón de asambleape. Ko'ág̃a, otro anuncio. Ko domingo jareko reunión normal. Domingo 15:30 hora, ápe, ápe salón-pe jaguerekóta ñane reunión. Ñahendúta peteĩ tema. Ña, jarekóta peteĩ discursante katupyry. Ñapensami ko itémare. Jehová ohecha opa mba'e jajapóva. Ha katuete ñainvitaseterei ñane, ñane estudiantekuérape ou hag̃ua ohendu ko tema porãite. Péva ojapóta ñande mitãrusu ikatupyrýva. Ha katuete ñahendusetereíma voi chupe. Otro anuncio. Kóa ko sábado a las 19 horas jarekóta pe repaso de la asamblea del día sábado. Zoom rupive. Así que ñaime invitado avei enterovetéva para que podemos estar kóa ko sábado upe repaso peguarã. Bueno, ápevente. Eh, ñamohu'ã hag̃ua japurahéita pe cántico número 24. Péva héra hína Cántico 24 hérava Ñamomba'eguasu Jehovápe, omopyendáva Isaías capítulo 2, versículo 4. Ñamomba'eguasu. Ñane hermano Javier oñembo'éta ñande Jehovápe. Ñembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru, ko árape roagradesetei Jehová porque roguereko pe vida Jehová. Katu eh, ko'ág̃a Jehová mbovymi nde siervo roñembyaty hína katu hag̃uáicha primeramente romomba'eguasu hag̃ua ne réra Jehová. Rohecháma ko reunión-pe mba'éichapa iñimportantete rosegi siempre rojapo pe nde eréva Jehová, roadorávo ndéve Jehová pe reunión rupive ha entéro umi eh, ambue adoración ikatúva rojapo ndéve Jehová. Orepytyvõmína eh, entéro congregación-pe Jehová, ore roĩva ko'ápe, avei ore hermanokuéra oĩva Zoom rupive, roikuaáke heta mba'e ikatu orejokose hína ko tiémpope Jehová, porque Satanás oñeha'ãmbaite ikatu hag̃uáicha otaky ore jeroviáre ha oremomombyry hag̃ua ore ndehegui Jehová. Upévare roikotevẽ ára ha ára nde espíritu oremombareteve Jehová ha rosegi hag̃ua ore fiel. Jehová ema'ẽmíkena avei entéro umi ore hermanokuéra ikatúva ohasa asy, heta vése oiko umi mba'e oñeha'arõ'ỹva, upévare siémpre oreipuru porãne ikatu hag̃uáicha avei romombaretemie chupekuéra. Jehová roheja nde pópe, roikuaáke ko'ẽrõitéma ikatúta avei romosarambi pene marandu porã umi ogaha rupi, upévare orepytyvõmína avei rojapo jey hag̃ua pe tembiapo hendápe porã. Entéro mba'e Jehová roheja nde pópe, rojevývo ore rógape, ikatu hag̃uáicha reñangarekomi orehe avei, ha Jesucristo rereitépente romog̃uahẽ ko ñembo'e ha héra rupive ñandéve taupéicha Jehová. Bueno, los saluda. ¿Cómo están, chicos? Bien. Hola, ¿cómo andan? Bien. ¿Todo bien? Bien, acá. Sí. Voy a las corridas, pero bueno, lo que sea, llegamos por Zoom. Sí, sí. Yo llegué hasta la estación de Bursaco y me tuve que volver. Sí, yo me acordaba de vos cuando vi el mensaje que mandó Roxana, digo. Sí. Y después te vi acá y digo, me imaginé que. Siempre los viernes, siempre hay problema de trenes, así que hay que estar No, no era problema de tren, Juanita, era problema que cortaron las vías. Sí, esta vez sí. Protesta, protesta de los vecinos. Claro, no, por eso siempre hay problema, porque siempre hay algunos que arman los problemas. Kuehe avei, kuehe avei ocorta hikuái pero ko pyhareve ahí oĩkuri problema ahí porque la colectivo-kuéra ojeatrasapa pero ko ka'aru las 7 guive prácticamente oñepyrũ oiko la colectivo-kuéra. Pero para acá, para Varela, no pasan esas cosas, tienen que venir para estos lados. Sí. Luisa, queremos fotos, Luis. Queremos fotos, queremos fotos. No sé quién quiere Ahí ya sacamos, pero. No, no, pero espera que yo- Ay, avisen, estamos mirando a seguir la. Nos dimos cuenta. Acá. A ver, Jero. Ahí está, mirá. Ah, Hola. Hola, Lía, ¿cómo estás, bebé? Está grande, ¿eh? Besito, Lía. Hola, ¿Sacó? Lu. ¿Ya está? No, ustedes iban. Ah, bueno, bueno. Ahí va. Denme un segundito nomás. Todos sonriendo y nadie sacó. Cuento. 3, 2, 1. ¿Viste? Cero. Ay, Ahí está. Ahora sí. Bien, bien. ¿Qué pasa? Hola, Jay. Viene la luz. Hola, hola, Jay, Jero. Hola, Hola Sabri. a todos. ¿Cómo estás? ¿Cómo andan? Bien. Con frío. le dejo. Sí, con frío. Chao, Jero. Chao, Jero. Espero que te mejores. Más gracias, gran ñemokunuete, Chao. Chao, Elías. Chao. Chao, Lidu. Chao, Lidu. Chao, saludos. Saludos, Andrés. Gracias. Se ve tu diente. Qué bonito que está ahí. Tan grandes los nenes ya. Natalí. ¿Qué? ¿Quién es la que estaba, mi?